Hatio waisa tangsal phungni damsani simi damchuku jora romwi. O pandao Tripurani Tiprasa rwchapkwrwngrok tonganw norok bai baksa. Chokheleng panda choyawi nai tongdi. Khulumani lamsogo Chokheleng panda nai tongnai khajani tabuk tei bukhukno puilano nakar sano chwng live phainani kisa leri thanglaikha. Haiphano kok kwrwi chini panda jeswk pholokna tongmani abo pholok lainai tei tini chini Chokheleng panda haikhe ba Doordarshan ni bwkhak twi luajijak Chokheleng panda o chini studio phai sokbaijak Tripura hasteni khoroksa sinijak, haikhe ba phatar hasteo belai kheno sinijak, aboni karwi bo khoroksa playback tei versatile singer hinwi sinijak, Parmita Reang phai sokbaijak chini studio. Tini bo norok kubun salni haikhe phoning tei live chat khlai manai. Live chat phiya YouTube reference simi no rwnai, YouTube ni bisingtwi simi no chwng naharnai, Facebook ya, only YouTube ni bisingtwi. Hwnkhe phone jephuru khlaio norok, phone khaikha hwnkhe gano jate mobile rok haikhe ba TV rok jate on tongya twi norok nangkhe phone khlai paimani yagulo nokni khorang taisa skip khlai khwnadi. Abo swkangno kisa restricted, tangwi kwbangma panda khai tini chwng phoning rogo dal bidal jwngjal phaio. Phaidi hwnkhe chwng koklam salaite salaite rwchapmung rokbo khwnalainai o panda to abo haino ba, hwnkhe puilano lamsogo chini studio. Hambai. Aw, o phung kwchang jora chwng to kwbang kukno panda to khlai laikha. Hai phano kisa nini je Kokborok industry o je kwrwngmani abo bahai khe kwrwngjak tongkha, short khe kisa sakha belai kheno sakung. Bahai khe kwrwngjak tongkha tei bahai khe phaikha nang? Kok khe ang je tini omo je sinimung manmani, ang amtwi khe man glak hinwi tongmani. Abo haino ereng ereng ang bo rwchabwi naigrano hinwi wngtwi wngtwi no eko amtwi thangkha, hinkhe bahai khe phaikha ang sawano. Ani khoroksa tuition teacher tongo, Sandeep Sinha. Hinkhe bo to tabuk kwrwikha. Swngcharno yakar thangkha. Hinkhe bini oro tuition porikha hinkhe no chwng, bini kaisa mane system tongo ta rwchapmung rwchapjaknai microphone akon rok. Hinkhe aro jaga no rwchapjak te, rwchaplaio ta chwng jotono. Hinkhe bo ani khorangno khwnathokjago ta aphuru rogo. Hinkhe haikhe no, hinkhe aro bisingo Ata Sorot to chini parani chamri. Hinkhe bono bo sini tongma ba, hinkhe aro borok iko chini Mono ni kaisa team hai khaiwi nai music video ba album, aphuru to album si, hinkhe album kaisa swnam laikha. Bo bisi rok wngkha na abo? Amo 2006. Acha. 2006. Acha. Hinkhe aphuru iko ayang chini bwkhak twi khe kaisa music album nongkhormani, amo khe Changdu hinwi. Hinkhe aro jaga o ano rwchapmung tangtham rwchap rwjakkha. Acha. Hinkhe uansugwi maya ang tini omswk sinimung rok mano hinwi, dopha rok, chini public rok ani rwchapmung no hamjaknai, ani khorang no hamjaknai hinwi. Aphuru to haino ang bo ani rwchapmung aba ani khorang ni kaisa mukumu tong rwkthung hinwi ang bo lachi twtwi, kiri twtwi haino kaisa rwchabwi naigra hinwi rwchapjakmani. Hinkhe iko amtwi kheno start wngkha ta, aboni pore khe. First je nwng rwchapmung je chengmani a Chanduk je album o, bo rwchapmung abo kisa sai rwdi. Hamjwk swnamwi, hinkhe jotono hino, tei Riyang rwchapmung tei o nwng himani. Acha, acha. Hinkhe kok to salainai no, nakhe tangtham rwchapmung bisingo jeba kaisa swk bai de chengnai na tam bahai? Puila to ma chenglai khe no. Rwchapmung ni program se ba rwchapmung tangsa chengsinai Hamjwk Swnamwi bai chengano. Acha. Hwnkhe omono ani puila recording life o. 2006? Tikhlaimani? Hwnkhe puilano tobo side ma rwsinai ani khorang kisa derajak. Do, kok kwrwi. Tato masing sajlang senglaiman jora wngwi kisa. Kok kwrwi. Tobo ang chai tongnai. Hamjwk swnamwi twlangdi ano, sakphang bedogwi rwano nono. Hamjwk swnamwi twlangdi ano, sakphang bedogwi rwano nono. Hamjwk swnamwi twlangdi ano, sakphang bedogwi rwano nono. Khombale bari ba bwrai chakhe, biri abang bwrai gana gana khe. O khombale bari ba bwrai chakhe, biri abang bwrai gana gana khe. Kirio khao mohai nano, nwng bodi ano pogwi thangno. Kirio khao mohai nano, nwng bodi ano pogwi thangno. Hamjwk swnamwi twlangdi ano, sakphang bedogwi rwano nono. Hamjwk swnamwi twlangdi ano, sakphang bedogwi rwano nono. La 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 la. O rwchapmung to belai kheno super duper wngjak rwchapmungni hapharo. Hwnkhe o rwchapmung to duet rwchapjak tongmani na? Nini logi rwchapnai sabo tong? Bikrom. Bikrom. Acha, khoroksa phuning to phaijak, yachaknai lagi na aboni jagalo kok salai chini omono tei related. Lamsogo chini Chokhleng Pando, phung kaham. Phung kaham lamsogo chini Chokhleng Pando, nini mung tei boron simi call khai sakar sini. Sound belai kom wngjak kisa, tei kisa sound bari khe belai khe chanai kisa khorang kotor khe. Bisramganj ni kisa mung sakhe belai chanai. Joya. Oh, phaidi chini studio to phaijak chini bukhuk Parmita Reang. Tam kok rok sana muchung kok salai manai tei borok sam khna muchung salai manai. Joto no slimana khe khna muchung pani kok. Do kok kwrwi nwng kok bo salai manai, tam kok rok sana muchung tei rwchapmung related. Khwnai ja tong? Khwnai tongo. Acha, tai khe mungsa swk sana da muchung rwchapmung related? Swngna da muchung kunu mungsa swk kok rok. Okay, to hwnkhe belai hambai call khaimani bagwi. Jotono hino, Na? Do amo to rwchaplainai, haiphano tabuk to chengdrop ba, amswk mwsamung bwkhak thanglai glak kha. Kisa kok salai. Joto call khainai tei chini YouTube nai tongnai rokno koinai chini panda teibo phuarnani bagwi norok share khlai khe belai kheno chakuknai tei jotono like, share khlai khe tei subscribe khlai khe belai kheno chakuknai. Tangwi chini o Chokhleng panda teibo kwbang kuk khlainai, worldwide pirjakna wngthung chini Doordarshan bwkhaktwi je panda luajimani. Phaidi tei khoroksa phone, aboni yagulo kok salaisina. Lamsogo chini Chokhleng panda o, phung kaham. Phung kaham. Do kisa nini sinimung rwgar sidi. Ani sinimung khe Rabindra Debbarma, Ratanpur Dabordini. Acha, do chini bukhukno tam kokrok rwchapmung khwnana muchung tei tam kokrok kwcharna muchung? Kwcharna khe muchungma khe hai se. Bo bai ang kok sana muchungmani tabuk se line mansio. Line ya doi. Do kok kwrwi kok salai manai tabuk. Baino ma kheno ang support khaio, ma kheno hamjago. Acha, acha. Baini khorang bo kwtwi, bini rwchapmung khwnakha khe ani bwkha tension thango. Acha, acha. Samung rok khaina muchungo, omo hai wng thangkha. Bo rwchapmung khwnai bisi khakchang kuk sakar se ringkhe kisa, bini bo rwchapmung khwnai. Tabuk rwchabwi tongmani abono hamjwk swlamwi twlangnai nono. Acha, acha. Jora le tei kisana siriano. Acha. Do nwng bo rwchapmung rok khwnama muchungo phung kwchang jora. Tei kwtal rwchapmung ba bini kwcham rwchapmung rok sakar sidi. Motamuti kwcham no rwchapmung ang bini. Motamuti jorani rwchapmung ta. He, do sa. Do, do. Bai bai kisa kok sana hwnma ta. Do, do, saimano khwnai tongo. Khwnai tongo. Bai. Aw, sadi. Khwnai da tong ani khorang? Aw, khwnao, khwnao. Hwnkhe nini rwchapmung no ang khwna phlainai tongo. Nogo tongphuru phano, samung khaiphuru phano khwna kha. Do, do, hambai, hambai. Amtwi kheno khwnai tong. Khwnaima bagirok bai. Aske support khaio nono ang. Oi, bwrwi bo naithok, khorang bo kwtwi. Do, do, do. Hambai. Okay, do, belai hambai hinkhe. Hwnkhe abono rwchapmung kaisa khwnana muchungkha. Do. Acha, bo rwchapmung? Rwchapmung khe, o nwng bathadi mani. Acha. O nwng dothadi. Ya prisi britu nang nang nai bo tongmaya. Nai hwnwi rwphai tongnai. Acha, acha. Do, do, do. Belai hambai khe call khaimani bagwi. Do, do, do. Belai hambai. Do, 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 hambai, hambai. Do. Aw, phung kaham. Chini panda nai share rok khlai di kisa. Okay, do, do. Oh, oh. Chini YouTube live chat khlainai rok tongmung sound clear tong hwnkhe ba sound kaham man hwnkhe feedback kisa rwkhe chanai, live chat khaimani bisingtwi sound clear da. Phiya chini panda o panda kwchar kisa sai ma rwnai, chini panda only Monday hai khe ba tangsalo simi ni khlaijago norok, o panda, Chokhleng panda naina hinkhe phungni 8ta to 9ta. A naina bagwi ta pokdi. Phaini khe kok to salainai, hai phano kok kwbang to salai pai laikha hinkhe abo yang phuning rok bai salai jang khe tei tangsa swk rwchapmung, mukhra rok phano kisa stay part rok phano abo yang lo salai sinai. Hinkhe request no no rwchap sinai. No, hai khe ba alka phano rwchap nai. Request to khlai jang ba. Acha, acha. Hinkhe o nwng tabuk, tabuk abo nini, no, nini thani siya bar sinai. Aw, chini je YouTube nai tongnai rokno koinai norok tamo request khaina muchung norok request khlai mannai. Request live chat khlai mani bisingtwi bo norok request khlai mannai. Phiya norok rwchapmung related simino request khlai khe chakuknai. Ang nai tongo norokni live chat, tei swrapsani yagulo ang norokni live chat pornai. Tei phoning khlainai rok dakti dakti khlai di, chini panda paiya sini swkang. Phaini khe tabuk chwng rwchapmung khna lai sinai. Chwng chini takhukni request, hinkhe tei tasingni chini bukhukjwkni request bo rwchapnai. Amo hinkhe tei kisa ulo rwchap sibano. Do, kok kwrwi. Kwbang to rwchapya, kisa tiya rwchap. Oi, mukhra, mukhra pa. Saja hoja siya, lama kaham hiya, abodi ma chwla nole mangna mai pholaya. Oh, saja hoja siya, lama kaham hiya, abodi ma chwla nole mangna mai pholaya. Biska khe bo daula, uklo khe bo jula, rangjak rubai rusa debo ang nini no laya. O nwng, o nwng bathakdi, o nwng kosadi, o nwng bathakdi, o nwng kosadi. Yapri sadi nang mano nai bo tongmaya, naini hiye rupre da bo jate phiroya. Yapri sadi nang mano nai bo tongmaya, naini hiye rupre da bo jate phiroya. O nwng, o nwng bathakdi, o nwng kosadi, o nwng bathakdi, o nwng kosadi. Kokrwi abo kheno chwng chikon chikon khlainai, mukhra khlaima rwchap lainai, haikhe ma rwchapnai tangwi panda only for damsa haikhe gona kaisani bagwi se. Kei kok sakrai se kwrwi kha phuning tei khoroksa phaijak, yachak manai. Phung kaham lamsogo chini chokhleng pando. Hello? Ei, phung kaham lamsogo, nini sinimung kisa rwgara siri phat phat khlai. Ke Khowai ni ang Siyari Debbarma. Acha, do chini madam bai, haikhe chini bukhuk bai kok salai mannai. Dakam. Bai, hambai, puila no. Hambai, tei phung kaham. Ang khe bini gan khwnana muchungmani Swngcharni Raida no khwnana muchungda. Swngcharni Raida? Acha, acha. Nwng o rwchapmung no to tangwi request khaikha, sabono dedicate khlai nwng request khlaikha. Tamkhe omo rwchapmung to. Ang khwnathokjakha bai nini. Acha, acha. Tamkhe khwnathogo, mane khubo khwnathokjago ta. Okay, belai khe hambai. Dok, norok kisa swngna muchungma khe abo se nwng chini YouTube bisingtwi kwrwngmani nakhe Doordarshan TV pordani bisingtwi naide kwrwngmani. Bobo sakar sidi kisa. YouTube tei, YouTube tei nai kwrwngmani. Okay, chini panda salbrum nai kisa tei panda rok kisa share khaidi ta. Tangkhe norokni bo chwng chubachu nango chini panda teibo popular wngnani bagwi. Do belai hambai khe nini rwchapmung kha khlaio, bukhuk rwchapnai. Belai hambai. O jora kwbang kuk khlainai YouTube comment to khlai laijak, haikhe beli YouTube live chat khlai laijak. Phiya ang tai srapsa yagulo porinai, haikhe ba nongni abo porinai, nongni live chat aswk kwbangma khlai laijak. O jora live stream tongo, kwbang kuk khlai nainai tongo. Haino hai tei satai kwlaio, chwng bini live chat ni no twibo kok salainai, kwbang kuk khlai chikon chikon khlai. Phaidi khe abo rwchap, rwchapma laikha? Yeah. Okay. O rwchapmung to actually specially nwng ani baba no dedicate khlai rwchapmani. Acha. Hwnkhe ani baba simi ya, bai kwbangma borok nijini hamjakmani borok no kwmajaknai tongo. Hwnkhe borokni bagwi specially o rwchapmung. Do, hwnkhe. Hwnkhe ready wnglaikha? Swngcharni raida tangwi hai, komorna joto tangwino, swrapsa jorani bagwibo tangwi aswk mukumu kwlangna nang, swrapsa kisa jorani ba. Lam soja ani mokol nukthok nukthok hai ma tongo. Lam sokjak ani mokol nukthok nukthok hai ma tongo. Sabai ani ni kothoma ro ani khukoro nali nayo aswk kwbang mukumu kwlangwi bahai khe nono ang pogwi mana. O rwchapmung to belai, tamoni heart touching rwchapmung. O rwchapmung bo bisi rogo tikhlaijakmani tei bahai khe tikhlaijak tei wngkha, nini O bisi 2017 o tikhlaimani. Jephuru baba chwngno yakar kwlang thango. Aphuru o rwchapmungno bini mukumu narwgwi ang swnamani ta. Acha, acha. Okay, phaidi tei khoroksa phone phaijak yachakma nalaijakna khe. Phung kaham lamsogo chini Chokhleng pandao. Ani khorang khwnai jaban phung kaham lamsogo Chokhleng pandao. Mano, mano, sadi. Ao do, nini kisa mung tei boron simi call khai saka phat phat. Tei bo rwchapmung khwnana muchung. Chwng kisa doya khlaiwi khwnaridi khwnana muchungo Usha Debbarma ni gan no, bo bai rwchapnai chwla bai bo kwnwi ni gan no khwnaridi kisa. Je nini kisa sinimung mankhe belai chanai, nini mung tei boron simi call khai. Bolopur ni. Acha. Jyotina Debbarma. Ao. Chwng actually specially chini Chokhleng pandao je special rwchapnai no, Jyotina Debbarma. Ao, ao. Chwng je rwchapnai guest phainai bono bini rwchapmung simi no rwchap rwo do. Abo simi no chwng chini Chokhleng pandao tei allow khaio. Aboni bai bini rwchapmung simi no chwng allow khaio. Hai de ba? Aboni bagwi, Do, mungsa request, bini rwchapmung, chini madam Parmita ni kunu mungsa se rwchapmung? Rwchabwi de khna tongo, hamo chwng naiwi no tongo. Acha, do hwnkhe, belai, belai hambai hwnkhe. O bai bai kisa kok sani diba? O, do, do, saimano, saimano, sure. Khwnai no tongo ang. Sari, sari, khwnai tongo. Hambai, hambai. Okay, belai hambai, nono call khaimani bagwi siliya. Ang thaising puila panda chengna sajak, jephuru kok sao, aphuru ukulok tei mungsa kok, haikhe ba TV rok on khaiya tong hwn chao, nong TV rok mute khaiya khe bo stop khai phano nakha khe chao. Kok thaisa bai jodi sana thang hwnkhe, haikhe mobile rok on khaiya tong hwn chao. Nono jephuru call khaio, call o simini concentrate rwkhe belai chanai, call simini khlai khe belai chanai. Do, belai hambai khe nono call khaimani bagwi, tabuk jora kwtal rwchapmung rok upcoming tamo phainai bwskango, abo kisa sagar sidi. Kwtal bwskango to tamo tongo. Rwchapmung rok phai tong. Kwbangma no tongo sana ta hwnkhe, pach choita no tongo. Hwnkhe buphuru jani release wngno, amo to producer rok sai mano. Body type rok tabuk uansukjak je tikhlainani bagwi, mane body type rok tikhlainai tongo. Kwbangma types no tongo, sad tongo, romantic tongo. Ang amtwi hai ta. Acha. Tabuk tei kaisa kok swngna muchungkha bo hai, je tabuk kwcham kuk je rwchapnai rok bisingo, nwng je logi manmani Kokborok khaporo. Inspire wngmani, mane, idols. Ayang to nwng sai khna rwkha, mono theke, sir ni theke phai hwnwi nai. Phiya o industry phaimani yagulo sab nono chubakuka. Mane industry include thabaimani yagulo ta. Chubanai to jotono kisa kisa chubao. Sana thangkha hwnkhe. Hwnkhe puila ano je aroni khosai twi phainai, bini bumungno swkang ma sagranai. Puila jephru ang recording rok painai, music video rok release wngmani yagulo, ang oro jagani Agartala ni puila live show khaina bai call khainai hinkhe chini Da Sujit. Acha. Acha. Hinkhe bono puila ano program ni bagwi samani. Hinkhe aboni pore hinkhe to eko Da Kwplai song, Da Milton song rok borok kwbangma program ni khaikha. Hinkhe amtwi kheno ulo khe Da Biswanath song recording khaina bagwi approach khaikha. Tei twrwk twrwk, but sana thangkha hinkhe eko Da Sujit ano puila call khaikha. Aboni swkang puila khainai hinkhe Da Jimo song. Acha, acha. Borno pogwi maya. Tei borok eko baksa kheno amtwi kheno chengkha ta. Do, kok kwrwi hinkhe tabuk tei tangsa rwchapmung bobo bai, bobo rwchapnai sakar chini hinkhe. Bo rwchapmung rwchapnai tabuk hinkhe. Kaisa romantic sad song. Acha. Phiya ang beat sara rwchapnai. Ani twma chaya himani. Acha. Okay. Haino kisa hener ano, tamni khe phung kwchang jora ba kisa twrwk twrwk rwchapmung, but beat sara no rwchapnai, so just kisa tiya. Acha. Like piano simi thwngsinai. Yes, yes. Salo sa kolom wngkha ani nokhongni twi nono khakchang rwi maliya. Bahai khe tekto bayano kubul rwi nwng kwlang thangkha. Sochana kebo kwrwi kha. Nwng sadi chayani twma ba. Nwng sadi chayani twma ba. O rwchapmung to music video nongkhorjak khe da? O rwchapmung rok je swinai se nono sabo yapharnai abo na nwng sak baithang swimani na bo hai? Omo rwchapmung actually ang no swio. Hwnkhe omo kisa bo waiba swikha ne, omo kisa khwnana based on kisa inspire wngkha da, true story hinsugwi manya. Kisa inspire wngnai amo music video swnamkha hwnkhe to exactly nini true story hai khe to swnam maya. Kisa masala rok rwna nango, hai khe naithok glak, kisa tiya inspire wngwi nai swilaimani. Do tei khoroksa phuring phaijak yachak nai ligena hwnkhe kisa. Phung kaham lamsogo chini Chokhleng pando. Phung kaham lamsogo chini Chokhleng pando. Bai parano phung kaham. Do, phung kaham. Nini especially o Katai Mahani tamnai rokno bo belai khe phung kaham nanago. Do, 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 belai hambai. Do, hwnkhe nini singkhe sinimung rwkhe belai chanai. Nini mung tei borok. Ani mung hwnkhe Somor Tripura do, ang aboni Dokhin Tribanda Sunamla. Acha. YouTube ni bisingtwi kwrwngmani wngkha na kha khlaio. YouTube ni bisingtwi. Do, hwnkhe tamo. Khaite khaite mankha. Do, kok kwrwi chini guest, haikhe bo rwchapjaknai, haikhe bo rwchapnai phainai, bo rwchapmung khwnana muchung tei tamorok kok kwcharna muchung rwchapmung related. Ya, ang khe to ko nung lai ge hai rwchapnai, o gan no mani ri khaino rwchap. Bai parano. Aw. Do, kok kwrwi hwnkhe belai hambai, nini ayang Dokhin bwkhasteni tini no puila first chini Chokhleng pando call phaio, ang bai special no belai hambai chini on behalf Chokhleng pando ni bwkhaktwi. Do, belai hambai khe nono call khaimani bagwi nini aro samung kha khlaio, stock o tubujak khna. Do, belai hambai nono call khaimani bagwi. O jora ang kisa live state porani bwkhak sai tongnai, norok kisa yang ready khailai chukdi. Kwbangma comment to khailaijak. Bibison Debbarma, lamsogo sister, chini madam no sajak, tei Suraj Debbarma, tini belai khe panda lermani bagwi nini je comment khlaimani abo nugwi mankha ang, aboni bagwi nakar sano. Haiphano norok panda khe gap thangya, kisa lerwi phano mano, tang khe technician bepar kwbangma part tongo, aboni bagwi kisa jora logwi no naising tongdi norok, chini jephuru sombar haikhe ba date phaio, haikhe ba tangsal phaio. Jotono hino rwchapmung rwchap paikha bwla na? Rwchap yakha abo. Rwchap yakha na? Last rwchap mano. S D Debbarma, bo abo koijak, jotono hino rwchapmung khwnani bagwi. Tei Twngsa Lama, Suraj Debbarma request khaijak. Tabuk se jora, abo se jora ang pori gari sino, Twngsa Lama kisa koijak. Phaidi thaising na rwchapmung no kisa khwnani bagwi belai sakno. Nuklaiya. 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 Aw. Mukra pat simi kisa kisa khe ma rwlai sini ta. Tangwi khe gonda kaisa rwchap bai kwlai bwla khe. Lama twngsao chwng khapang rapwi himlaima, lampra bujugo ba rojong khuna nangkha. Lama twngsao chwng khapang rapwi himlaima, lampra bujugo ba rojong khuna nangkha. Koro khala. Tei khoroksa phuning phaijak. Okay. Yachak mana laiganai. Phung kaham lamsogo, nini mung tei boron simi call khai. Phung kaham lamsogo chini Chokheleng pando. Ani khorang khwnai de man? Khwnai tongo dada. Do kisa nini sinimung rwkhe belai chagranai chini Chokheleng pando. Ani bumung khe Bisu. Acha, boron simi, nini kami khe boron kha? Yang Jangalia. Aw, do, bo rwchapmung khwnana muchung tei tamorok kok kwcharmung tongnai chini Madam Parmita Reang no, sakar sidi. Ang gan khana muchung khe, Atta Kobita Sari hwnwi gan khana muchung ba. Acha, Atta Kobita Sari na? Do, hwnkhe abo swngno na? Do, do, belai hambai hwnkhe. Chwngno logi rwmani bagwi tei joto chini panda nai tongnai no haino teisa request, o jora live stream nai tongnai no norok tongmung dakti dakti kok sana muchung kha hwnkhe norok screen o phoning number rijak tongo, a number bai call khaikhe belai chanai. Tei kwbang kuk khlai live chat khlaijak. Tei khaksa bwkhak chini o panda no, Chokheleng panda ni se kom thingnai hinwi joto no koinai, chini o panda no phuarna bagwi share kisa kwbang khlai khe chanai tei like rok khlai khe belai chanai. Norok jan jan ja WhatsApp hai khe ba Facebook rok status rok khe belai kheno chakuknai hai ma tongo, hai khe se chini o panda tei phuarjaknai hai ma tongo, worldwide sinijaknani bagwi. Hwnkhe tabuk se rok tamo se rok rwchapmung rok rwchap kha nwngle, bomo hai rok? Kokborok rwchapmungni hapharo bwswk rok kakhana? Average. Emne bangkha almost 300 katotwi wngkha. 300 no? Exactly, ang tabuk kok khe recording khlai phano baksa release wngya tongo. Baksa haino agini o to CD o nokhormani aphuru o to tabukni hai aswk awaya, hwnkhe CD jamana paikha, hwnkhe baksa baksa rwchapmung amswk hit wngya rok hwnkhe ba kwmai thangkha. Kok ani oro se kwbangma si, joto gan se kwrwi ani thani banji. Baksa baksa khe bo se pokbai kha. Rwchapmung rok ma rwchapmung rok amtwi hai wngkha hwnkhe. Tabuk kaisa thankful, amtwi hai YouTube rok tamo tamo rok tongwi nai, rwchapmung kwmai le thangya. Teisa kiphilwi mano hinma hai. Hwnkhe tabuk amtwi hai platform online sana thang hwnkhe YouTube phano wngkha jesa phano aro hwnkhe almost 150 hai rok tongano. But amoni bade no kwbangma tongo, amo sana thang hwnkhe abo kwmai thangma hai bo kwlai kha kwbangma rwchapmung. Aw, o jora o tabuk se chini to live stream kwbangma nainai tongo, TV ni bisingtwi, hai khe YouTube ni bisingtwi. Nwng as per khoroksa Tripura ni iconic singer hai khe versatile singer nwng, mane bo band rok bai kwrwngjak, hai khe bo band no twi nwng samung tangwi tong. Abo kisa sakhe belai chakung hai ma tongo. Kokborok rwchapmung ni bagwi hinkhe to achaima ha bai ang khlaio. Hinkhe age rogo to band, chini rock band amtwi hai rok. Hinkhe amo hinkhe Jalebian tongmani. Hinkhe tabuk hinkhe emne ang bo aswk time rwi manya. Hinkhe a band hinkhe to amswk tak active wngliya. Hinkhe Kokborok no focus khlai tongkha ta. Acha. Achaima ha band bai. Okay. Do, belai hambai tei khoroksa phuning phaijak, yachak naigena. Phung kaham lamsogo chini Chokheleng pando. Tei kisa khorang phan khe kok sakhe belai chanai. Nini khorang ekbare kom khe khlai tongo ang, sound kom khe. Ani khorang khna. Ei, tamo se clear chang chang khna. Nini mung tei boron sim call khai sakar sidi. Ang hingkhe Elomara Uttor Bharatpur ni. Do, do, phat. Do, do, sari, sari, khwnai tongo bobo. Hamjakma kaisa bemar mani ang kaisa bai ni simi khna muchungo ta. Hamjakma kaisa bemar na? Do, do, kok kwrwi. Takhukno swngna muchungo nwng kebono dedicate de khlaina muchungo rwchapmung. Hamjakma kaisa bemar. Aw, hamjakma to kaisa bemar no, hingke nwng kebono rwchapmung dedicate de khlaina muchung? Dedicate bolte? Mane kebono request, mane yapharna de muchung? Lobwi. Lobwi, keboni bagwi. Do, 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 do. Okay. Belai hambai khe nono. Do, do, do. Belai hambai. Bo rwchapmung rwchapna hinwi nwng ta uansuk tongo, obo da rwchapnai na kubun nini song rwchapmani. O rwchapmung da ma rwchapnai, tang khe aswk telemano jima hakswk khe dedicate khlai request khlai tongma ba. Bobo rwchapnai de. Hwnkhe o jora chini je live chat khai tongnai rokno, norokni kisa kaisa kwnwi hai khe ba khoroksa khorokbrwi hai khe ba khoroksini kisa live chat comment pornani bwkhak thangnai. Pandano jora tei kisa pholok khe belai chanai 2 hours. Siliya, chwng panda khai phano simi 1.5 hai khe ba 1.5 ghonta hai panda khai dini biya tabuk khe 2 ghonta request khlaijak. Tei nainai chwng chaitok lainai. Phiya tabuk sak jora je slot cholimani khe 1 hour sai khe ba damsa jora romwi chini panda cholinai. Tei khoroksa Saptam Debbarma hinwi request khaijak, Majra Samani a rwchapmung ni rwchapmung tangsa rwchap khe belai chanai hinwi. Teibo kwbangma comment khlaijak to tongo. Chini Madam Parmita Reang ni samung tangmani aborok twibo bolai laijak. Tei kwbangkuk khlai o jora ang je nukmani, Twngsa Lama rwchapmung belai live sitting o comment request khlaijak. Hwnkhe Kholdi Khumna rwchapmung, a rwchapmung bo tangsa, amswk kwbangma jotoni request to narwk de mano maya saimanya. Aswk jora kisa tiyani bisingo hai phano je manswk chwng chaitok lainai. Rwchapmung simi bo ya chwng kokmalama bo kisa salaina muchungo, especially nwng to ano kwbangma question bokhorogo chabwi phaikha hinkhe amoni jora bo narwk laiya kisa misa. Tamni hinkhe baksa kwbangma ani life no twi, ani rwchapmung no twi kwbangma swngna muchungnai rok bo tongkhana. Hinkhe rwchapmung bo khwnalainai plus kok bo salainai. So balancing khlaino khlailaiyano. Kwbangma khlai request phoning phaikha hinkhe gan mangse rwchapmung se abo rwchapmung khwnanai. Tei bahai tong abo tabuksa jora ang phoning maya kho. Okay to, phai hinkhe bo rwchapmung rwchaplainai tabuk. Bo rwchapmung khwnanai? O rwchapmung hwnkhe chini Da Manik bai rwchapmani. Bo bisiro tiklaima abo khe sai. Omo 2009 wngkhana. Do, hwnkhe. Hwnkhe omono puila ang bo bai duet rwchapmani. Hwnkhe bo bo aphuru kwtal kwtal omo rwchapmungni hapharo yapri senani bagwi chaitogwi o rwchapmungno swnammani. So, kha khlaio jotono chajakgani. Kebo khe sabo, kebo khe huyo, kebo khe kabo, kebo khe mwnio. Kebo khe sabo, kebo khe huyo, kebo khe kabo, kebo khe mwnio. Aphuru, aphuru bwkhao de nono no rwbaima phaio. Hamjakma, hamjakma kaisa bera, bono kheno pogwi mangwla. Bwkhao, bwkhao simona khe, bono nwng swkak mangwla. Hamjakma. Hamjakma, o je rwchapmung rwchap phuru, je khoroksa rwchapnai hai khe ba nwng, bomo hai feelings twi rwchap? Abo to ang Da Manik ni bwkhak twi saimanya. Haiphano ang hinkhe amtwi, jesa phano gan no bwkhao nawi rwchabo. Jemon, like, chwng nayok nayika, ani personally hinwi uansukya. Ang actor, actress no si direct uansugwi feelings ri rwchapjago ta. Amtwi hinkhe aphuru bo haino. But unfortunately, tabuk phano a rwchapmung video shoot khlaijakya kho. Age to rwchapmung seklaimang, seklaimang paithangkha, hinkhe amtwi kheno iko. Do, do, do. Rwchapmung video nokhorna bo kaisa tamsanai baigo nango. Amo joto gan, joto video shoot khlaijak ya wngwi thango. Amo bo one of them no wngkhana. Rwchapmung amswk khe khwnathokjago bai, hai bono video kwrwi. Amo kaisa ani tamsanai bwkhao kaisa tasiyok ya hai wng thangkha ta. Do khoroksa phoning phaijak phiya chwng nailaikhai hwnkhe. Phung kaham lamsogo chini Chokhleng pando. Hello. Phung kaham lamsogo, nini khe sinimung phat phat rwkhe belai chanai. Puilano. Ani mung hwnkhe Jompui Sangkoma, ang nini dasani se. Acha, do, dara nono lamsogo chini pando. Do. Acha, hwnkhe mo Gobin. Do, dara sadi. Nini wngkha je Chokhleng panda je khlaimani omo hwnkhe nwng somoi je kaisa khlaimano hwnwi ang saimanna muchungma se. Buchiliya dara tamo hin? Jora teisa pholoknani bagwi? Chokhleng panda, je Chokhleng panda khlaimani abo. Mane kaisa somoi logwi khlai ya mano hai hinwi swngma se. Abo norok request khailai khe kha khlaio pholokgana hai chini je, or je kwrwngjak bedeni kuchuk level ni samung tangnai rok khe sir song no ang request khlainai. Norok bo abo hai khe sahor kha hwnkhe norokni feedback mankha hwnkhe se support mankha hwnkhe se yango panda pholokjaknai jora rok. Actually jeta kubui kok. Hwnkhe ang thani hwnkhe somoi kom wngjago hai khe ang tabuk Doordarshan nai tongo nini live ta. Aw dara nwng TV ni bisingtwi de kwrwngwi nai tongmani nakhe YouTube? TV ni bisingtwi. Acha, kaham kheno nugwi mano na sound rok kaham thangna bwle? Kaham ekdom srai srai nini awaz. Acha, to hwnkhe chini studio to phai sokbaijak, tamo rwchapmung rok khwnama chwng dara, phat phat jora to paiti paiti ba. Aw, aw. Rwchapna muchungmani hwnkhe ani bini song rwchapthung. Aw. Hwnkhe ang abono naio, plus bini tabuksa jora je rwchapmani, tang bwswk rwchapkha ang abo saimano muchungkha. Thaichung actually bo sai phaikha, chini madam, 300 plus hai rwchapkhani Thaichung puila o sai phaikha, dara nwng abo khwnaliya na, hai tei nukliya na. Oh, acha, acha, hai rok na. Do, kok kwrwi dara hwnkhe nini request chwng. Do, do. Belai hambai dara, khakchangkha. Hambai, nono, all team no hambai. Do, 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 do. Belai hambai. Oh, hwnkhe rwchapmung bo thanglai sinai na, ta kok salai khwnai. Do, kok salai khwnai. Acha, kok hwnkhe, rwchapjak kha, hwnkhe kisa misa tabuk aswk jora je kwrwngmani, Kokborok industry je kwrwngmani, duet rwchapmung rok sabai bisi kwbang khe rwchapjak kha, muiturok ma mantrwk. Tei abo hai condition to tong je Movement studio rwchapna thangwi hopung gwlang airok ma rwchap kha, abo hai samung ma khai khe. Samung hai to tongo no. Sana thangkha hinkhe je dino rwchapmungni hapharo ang eko start khlaikha, aphuru jemino hopung, hopung no studio ma tongkha. Hinkhe tabuk to digital phainai belai khe easy recording khlaina rok. Hinkhe mane phat phat wngwi thango, hinkhe aro bisingo tabuk to technically teibo upgrade wngwi nwng aswk kosto rok khaina nangya. Auto tune bo kisa misa rwi phano, kisa misa slightly, rwchapmung rwngya no to nwng chwng phwrwngwi manya, hai phano chikon makon just plus minus hinkhe kisa misa aswk khlai mano, ta swnamwi phano mano. Hinkhe aphuru rogo to jotono analog tongmani, hinkhe belai kheno kutuk, hinkhe ek logi kwbangma track bo recording khlai maya. Hai kaisa kaisa khe ma khlaio. Hinkhe tabuk hamjwk swnamwi rwchapmungno nang sasiwano. Amo ang phungni 5ta somoi recording khlaio. Hopung AC o tongwi nai. Hinkhe sana thangkhe abo bui khel de khai khaiya. Aro ani totra pura derajak. Pura totra baijak khorang, starting phatijak, even starting ni je adlib hamjwk swnamwi hini starting khaimano no prak khe wngjak oro jaga o, abo joto borok lukurok amo romwi de ma kha maya, hinkhe sana thang hinkhe ang mane bwkha bai thangkha aphuru, aro rwchapmung rwchapphuru ani khorang se hamya, khorang se baijak o se recording ma khlaio. Haiphano iko Kaitorni hamari bai je lukuni hamjakmung mankha, amono ani bagwi belai khe kotor kok. Do khoroksa phuning phaisa aboni yagulo rwchapmung ready khailai sina hai da. Lamsogo chini Chokhleng pando. Aw, lamsogo. Nong se kerang no, ko TV no khub kaham, tini phung phungo. Ar Parmita madam ni tei kaisa gan sana muchungmani se bo. Do, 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 sure to. Bo rwchapmung sasi. Jekunu kaisa, jekunu. Do, kisa sinimung, nini sinimung kisa mankhe belai chamani, mung tei boron simi call khai nini kamirok. Ang kami khe Khumulwngo. Aw. Ang bumung khe Moni Debbarma. Aw. Do, do. Belai hambai khe. Jesa phano rwchapmung na? Do, do, do. Jekunu rwchapmung kaisa rwchapkhe kha. Do, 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 do. Chini panda salbrum nai tongdi. Do, do, belai hambai. Hwnkhe bo rwchapmung rwchapnai? Tasini jemi request belai kheno mankha. Twngsa lama rwchapna bagwi. Actually, amo to bwrwi bai chwla part part khagwi swnamjak. Hwnkhe mane kaisa kaisa tune tongo, abo chwlani khorang bai simi no bwrwi sogwi manya. Hwnkhe ang try khlainai, je mansak. Do, kok kwrwi. O naithok mung nini mungsa bai sujakna kwrwi, nakwrai gwdaljak. Nini tongmungrok thangsa rwo, twisa lama chwng himlainai, nini ani langma kwrwngwi tongsa, twisa lama chwng himlainai, nini ani langma manjui tongsa, ha, yeah, yeah. O je twngsa lama to kwbang kwbang request khlaijak. O rwchapmung le buphuru rogo tikhlaimani wngkha, music video rok? Oh, actually, ang bas poka 2019 or 20 hayo tikhlaimani. O rwchapmung khe swinai rok khe sabo tong? Swinai to ang no swimani o rwchapmung. Omo 2019 o composition khlaijakmani. But release wngkha aboni bosor kaisa kainwi. Acha, to khoroksa phuning phaijak, yachak nai gana, lamsogo chini Chokhleng pandao. Sir, phung kaham. Nini mung tei boron simi call khai, kisa sini mung man khe belai chao. Ang khe Dolaini Kamalpur Biju Debbarma sir. Oh, do. Belai nwng biyang twi kwrwngmani chini TV ni bising twi nai kwrwngmani nakhe YouTube? Video YouTube ni bising twi kwrwngmani sir. Do, do, belai hambai. Do, tamrok kok kwcharmung tongnai rwchapmung related chini Madam Parmita Reang no tei bo rwchapmung khwnana muchung. Aw, ang chini Miss Madam Parmita no kok kisa sana khe je chaithokmani. Do, do, khwnai tong, saimanai kok bo, kok kwrwi. Sadi. Madam no koina muchungo je o 2023 to lai thangkha, prai tei 2-2.5 mas baki. Hingkhai o December ni bisingo phano ba 2024 ni 1st January phano, jemon twlwng twlwng gan je proposal khe je khaimani, mane hari Bangali jotono ekdom pura tongthogwi jotoni bwkhano adjust khai khaima hai gan. Tei kisa mane rwchapmani ang hai khe tubunani bagwi ang koina muchungo kha. Hingkhe pata gan agini tong hangkhe to bai nini gan agini hai khe tubdi hin saima phone number rok bo kwrwi. Tao Doordarshan bisingtwi kwrwngmani bai kokma sama belai kheno khatungo da. Do, do, belai hambai nono se teibo. Hambai sir. Do, hwnkhe bo rwchapmung khwnanai bini, tabuk o jora bo rwchapmung khwnanai nwng? Ang o tabuk twi jora khe rwchapmung khwnana muchungmani abo tabuk rwchap paio, hwnkhe tei khwnana muchungya, tabuk ani khub favorite, mane joto gan no hamjakgo, hai phano omo bisi khe hamjakgo kha. Do, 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 do. Hambai sir. Do, do. Nini ang Dolaio tei ba oi khlai rikhe belai chanai chini Chokhleng pandano kisa share rok khai di tei chini panda. Abo se kok khe. Hambai sir, ang to subscribe khaijak no sob somoi ang kwrwngo. Do, do, do. Belai, belai hambai khe nono. Hambai sir. Do, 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 belai hambai. Tabuk jora je Kokborok rwchapmung to bisi kwdwkma no kwrwng kha nwng to. Bomo hai rok feedback rwchapmung ni haphar rogo abo bomo hai rok kok kwcharmung tongnai? Rwchapmung related sakha chini puila. Jotoni struggle no different different. Santa khe nini struggle different, ani struggle different. Hai phano emon ya je jotoni no struggle kwrwi, joto no struggle khai no kasao. Baksa baksa tongo, struggle khaya phano kwpal kaham wngkha hinkhe ba manwi thango. But sana thangkha hinkhe agini dino to belai khe struggle khai no ma kasao. Especially ani no sawano ang agi rogo je rwchapmung rok ma rwchapmani, amo ang ani type ni ya, like, tam sanai, ani type, ani composition no ang rwchapna muchungmani, hai phano chukya ni bagwi aphuru rogo khlai maya, buini muchungtwi, buini composition rok no ma rwchabo. Hinkhe jephuru ang program khaika, hinkhe kisa misa rang income khaina start khaika. Hinkhe aboni yagulo iko ang sak sak no ani program ni program o je rwchabwi kisa misa rang ajimani, amono rang khatiwi nai no ang start khaika ta ani composition amo kha naituk tongma se. Hinkhe age rogo Actually, naituk tongmani abo request phaijak. Hinkhe buini le saimanya, but ani struggle hinkhe kisa different no kwlai sinai. Tamni khe nije sak sak mas mas o je program khlainai je ajimani amono khatiwi, khatiwi chini Tiprasa rokni bagwi rwchapmung tangsa phatar hasteo khlaina muchungmani, aphuru rogo to nongkhorya Tripura o simi no khlaijago. Hinkhe Tripura ni phataro khlainai khub kom no aphuru rogo to. Hinkhe mane kaisa record khlaina muchungmani ta ang. Tiprasani bagwi baireo thangwi out of Tripura thangwi shoot khlainani hwnkhe amtwi hai kheno start khlaikha. Do. Khoroksa phuning phaijak yachak naigena hwnkhe, lamsogo chini Chokheleng pando. Do kisa chini sinimung mankhe belai chanai, nini mung tei kamirokni mung kisa khwnai mankhe belai chakuk. Ani bumung hwnkhe Jacob Kolai. Dhalai district ni. Aw. Do. Tamo rwchapmung rok khwnana muchung? Dhalai district Kulai hospital jilani. Chokheleng pandani kaisa sitya time no kaisa barorwi mankha khe ani bagwi belai khateja mankha. Ha, acha. Tei bwswk rok bari khe chajakuk nwng le? Chwng to gonta kaisa khaio, khe damsa khaio, panda to. Ang tabuk no TV o bo nai tongo ta. Aw. Do, ang chini norok request khaikha kheno se pholok mannai. 2 ghonta rok khaikha khe ani bagwi best wngkha ta. 2 ghonta program. Joto chini borok baksa gan ni bisingtwi belai obo thangta kuchungo kasowi tongo ta, aboni bagwi no. Aw, aw. Do, kok kwrwi chini jora paite paite bo rwchapmung khwnanai. Chini madam ni bo rwchapmung khwnana muchung. Ani rwchapmung le je kono rwchapmung khwnajago. Chini traditional Kokborok ni bagwi ba. Aw, aw, aw. Do, hwnkhe belai hambai nono chini. Je kono gan rwchap phano ang khe khwnajago, hai phano twma sana chini Kokborok kuchuk kasamani bagwi ang belai ani bwkha bo proud. Tongjago ta. Aw, aw, aw. Do, do. Aswk ta ang kaisa time no vlog rwna muchungo. Do. Dalano tamo naino tongo sarno. Do, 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 belai hambai nono, panda naimani bagwi hinkhe, Tapsu Ramsing no nwng bai kok salai bung tang chini panda paite paite ba. Belai hambai. Do, do. Aw, narakha. Aw, aw. Kok kwrwi chini Tripura hasteni je atta district bisingo Dhalai district bo kaisa belai kheno hakchalma district, chwng chini je main headquarter sana thangkhe Agartala o achugwi borok chini o panda naimani belai kheno hambai Dhalai district joto tong kosong lukurok belai hambai call khai abo kheno jora rwi tongni. Tei kaisa swngna muchungo tabuk o jorao. Rwchapmungni hapharo thaiching to struggle ni kok salaikha he da. Hai phano je rwchapmungo kwrwngmani yagulo, yapri semani yagulo, dal bidal to jwngjal phaio rwchapmung twibo hai diba? Hai phano basically nwng abo hai jwngjal wngwi tong phurogo, hai khe ba nwng sak baithang je rwchapmung composition khlai phurogo, bo time rokno specific nwng choose khai je nwng sak baithang rwchapmung swi phuru ba composition khai phuru, tei bahai khe khai? Ang hwnkhe jephuru rwchapmung swi, ang specially ang horo thuna swkang rogo se muitu mano rwchapmung rok kokthai rok khe. Jephuru nini bokhorogo muchung phuru anytime chwng amtwi hai norok to sai manya, mane jani ja amo. Ani case khe alada, mane tam sanai, aswk hai khe no gan composition khlai manai ba kokthai phaina amtwi hai ya. Haino mai mui song tong phuru phano phatsa phaikha, thuna nai tong phuru phano phatsa phaikha, eba eko auto kai tong phuru, college thang tong phuru rogo phano rwchapmung khante khante phatsa mane bokhorok phaikha. Jephuru phatsa phaio, aphuru no yago mobile tongkhe ba type khaina rwkha ba voice record khaina rwkha. Hai khe ba age rogo to mobile rok recording khlai maya khe sur pogwi thango, age rok kwbangma sur amtwi khe pok thangkha. Ta khe kaisa rok kaham mobile loge tongo ba phat phat amtwi hai tune rok no chwng record khlai narwk mani easy wng thangkha ta. Aw, do, asani nwng rwchapmung tabuk next bo rwchapnai ang yang kisa phuning yachak nalai kena, norok yak kok salai chukuri. Lamsogo chini Chokheleng pando. Ang Brahma Jamatia, ang teacher sang call khai tong bini ba. Okay, do lamsogo chini pando, Chokheleng pando. Hwnkhe ang kaisa mane rwchapmung gan khna muchung tong do, chini mane ekdom chini khub swarita, chini ang sasa bono mane rwchaliya na hwnwi. Mane chini jora bo rwchaliya na hwnwi ang uansuk tongmani ulo last o bini khorang mankha. A gano khna muchung ta. Bo rwchapmung sakar sari do. Naituk tong se no le hwno. Naituk tongma se na? Do, do. Chini panda salbrum simi nai tongna ble? Salbrum nai tongo, phiya kok khairang jora rok maya tangwi hwnle busy bwla khe ba. Aw. Do kok kwrwi kisa misa, kisa misa jesphano samung khaidi rwchapmung rok kisa misa khna twrwng di hakhe se mind relax wngnani. Do, do, do. Belai hambai call khaimani bagwi. Do, hwnkhe bo Jompui ni simi call khaimani Broma Jamatia, Naituk Tongma se rwchapmung request khaijak. Phiya. Naituk Tongma se rwchapmung se tei tangsa tasingo request khlaijak. Request khlaijak, tangka bui je request puila khlainai bini no ma romnai. Hwnkhe rwchapmung tangsa request khlaijak Majra Swbani hinwi. Actually o rwchapmung hwnkhe ang jephru kaisa kamio thangkha, amo hwnkhe yang Twidu bwkhago. Aro amtwui para to actually kwbangma tongo Tripura o to, haiphano ani mokol baithang bai je nukmani. Aro jagao twi nungjaknai kwrwi, electricity kwrwi, porijaknai kwrwi, hwnkhe borokni khugo khwnai naimani ration card bo kwrwi, baksa baksa chwng to sana thangkha hwnkhe nwng oroni nagarik wngna hwnkhe to ration card no nang bwle na, amo se kwrwi rok tongo. Hwnkhe borokni, borok jotono hugo no depend khlai tongo borokni life sana thangkha hwnkhe. Hwnkhe sometimes nini hukni mai bo haino bosor ta aiya bwle, pai thango. Amtwi hai rok borokni kwbangma struggle ang khwnakha. Hwnkhe tei abo huk khlaima to shifting cultivation shift kha khainai. Hwnkhe borok mui rok bo pai chaya, borok bolongni mui kwthwng thai kwthwng no no chao, ta laiphang rok hukni. Khai amo rokni life rok no nugwi nai ang rwchapmung tangsa borokno lobwi swnamani tongo. Khe amo tangsa kisa tiya henera nwng. Do. Karasa lengla thai phano bwkhali kuwai se. Surima khao tong phano bwkhali thwijak se. Majra swbani nini bagwi kebo wansuknai kwrwi. Majra swbani nini bagwi kebo wansuknai kwrwi. Tao rwchapmung to chwng chini Actually, chwng practice rok khlaijaya ba, scale up down wngkha, but omo je rwchapmung request khlainai no ang dedicate khlaio rwchapmung. Kok kwrwi je Majra Swbani o rwchapmung je swimani abo to bahai khe swijak tingkha abo saino khwnaikha chini bukhuk, tei joto naitongnai haino chini panda kwbangkuk khlainai pholongnani bagwi no kwbangkuk salaijak request tei o rwchapmung bo request tongmani live setting o. Aboni bisingo teibo tongo, kwbangkuk khlainai, baksa baksa message porijakliya bo hwnwi request khainai tongo. Kwbangkuk khlainai, bwtrang bwtrang khlainai, chat khlailaijak. Haiphano abo ang jotoni pori man glak. Call khlailaikhe belai chakuknai, norokni khorang bo bui khwnai manai, ang khwnai baksa tei oro chwng je khorok ba achuklaijak borok khwnai masa worldwide norokni khorang bui bo khwnai manai. Live chat simiya, phoning bo khlainai norok tamo rwchapmung request khaina muchung khai manai. Phoning khoroksa tongo, aboni bagwi ang kok swngchinai nono. Lamsogo chini Chokhleng pando. Hello. Aw, lamsogo, phung kaham lamsogo, chini Chokhleng pando. Phung kaham sir. Aw, do phung kaham nini khe sinimung phatsa khe rwkhe belai chakuknai. Ang khe ang Khumulwng gana no. Bharat Chandra Para, Suku Debbarma. Aw, do bo rwchapmung request khainai chini bukhuk Parmita no. Madam no biya. Do, khwnai tongo bo nini khorang. Hello, madam. Ang khwnai tongo, sadi. Je kaisa gan ang nini khwnanani muchung lakha. Do bo rwchapmung. Sasini to gan ring pai khe current thang pai khe ang YouTube twi nai. Khaima ta ang to nuklaiya, mani gan no kaisa please khwna rwdi ta. Amo to actually rwchap paikha, hasingo no. Rwchap paikha na ang kaisa koimung ta. Do, do, bujikha. Do, last bwkhak nai ano. Paithak bwkhak panda paithak paithak yo. Kisa mukhra sa bagwi do. Do, do, belai hambai. Aboni bisingo kwbangkuk khlai live chat khlaijak, ang mung saliya, ani gari bo request khlailaijak. Aboni bisingo Tulung tulung thaising saka, tulung tulung rwchapmung request khlaijak, borok a rwchapmung khnana muchungjak laio. Tang khe o rwchapmung worldwide no belai kheno pisarjak rwchapmung, siya, thaisingo puila panda chengdoro chini madam bo khorang kisa derajak hinwi sajak, a tulung tulung rwchapmung rwchap da phano. Tobong norok phone khlai sahor kha hwnkhe to, rwchap phano mano kok kwrwi, ang nokni call naisingwi tongnai. Tamo khe panda jekha phano share khlai khe belai kheno chakunai chini o panda teibo sinijakna bagwi lukuo thangwi sinijakna bagwi. Phaidi hwnkhe, je kok swngnaimani tulung tulung a rwchapmung ang kisa swngchina abo about tulung tulung rwchapmung bo bisiro tikhlaijakmani tei bahai khe tikhlaijak tei wngkha abo kisa, aboni fact, true fact kisa reaction kisa sakha belai chanai short khe. Aboni yagulo rwchapmung thanglaisinai. Tulung tulung hwnkhe to ADJ production ni. Hwnkhe bo bisu tamo jotono saimano. Ang saliya amo to. Hwnkhe amo actually bo sai khwnarwmani hwnkhe agini din ni o daku rokni. Chini Tiprasa ni bo daku rok tong hinwi agi rok. Bai, sikok, sikok ta. Sikok mangkhok rok. Sikok mangkhok rok. Hwnkhe pamlai twi phailai pho. Amtwi hai hwnkhe bo agini je chini Tiprasa rok ni bo amtwi culture tongmani once upon a time. Amono rwgwi swnamnai hinwi samani ta. Tulung tulung. Hwnkhe takni modern ni je chwrai rok ba chwng phan se nukya kho ta amtwi hai rok. Hwnkhe chwng saibo maya je chini Tiprasa ni bisingo amtwi hai khe daku hai rok tongo, ba sikok mangkhok amtwi hai khe kotor tongo hinwi. Hwnkhe amo rwchapmung ni bisingtwi saibo mankha, chini Tiprasa ni bisingo agi rok amtwi hai wngwi phaijak hinwi. Hwnkhe ang belai kheno hambai maya phano ADJ production no rwchapmung rwchap rwma bagwi. Do, tabuk bo rwchapmung rwchapna bagwi thangnai sakha se. Tabuk je rwchapmung rwchapnai tongo, amo bo kaisa tasingo request khaijakmani rwchapmung no. Hakhlai abo common nangwi thangkha na YouTube live chat o. Naituk tongma se, hwnkhe o rwchapmung no ani first composition, first composition ya, ani age bo compose khlaimani tongo. Haiphano amo no hwnkhe ang record khlaimani ta. Age to buini rwchapmung no sima rwchabo, recording ma khlaio, hwnkhe amo hwnkhe ang nije sak sakno produce khlaimani, hwnkhe amono tak. Ma kokthai bo, bo rwchapmung? Naituk tongma se. Naituk tongma se. Do. Naituk tongma se nono ang le manwi rwkha khapang gosi. Halok kwnwi chini le omo hai ba ma jotila. Imang nini bagwi aswk nugwi tongma kubui wngkha tini le. Naituk tongma se nono ang le manwi rwkha khapang gosi. La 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 la. Oh, la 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 la. Oh. O rwchapmungo once upon a time belai kheno super duper wngjak hai da. Sana ta khe age rogo mane omo hai rwchapmung rok Kokborok rogo swnamjak ya. Se Kokborok pattern khe swnamjago. Ang khe kisa Bollywood vibe tuna muchungmani. Aphuru khe kisa amtwi hai khe swrwngwi khlai kha da. Aw, do tei khoroksa phuning phaijak, yachak naijak na. Phung kaham lamsogo chini Chokhleng pando. Phung kaham dra. Do, do, nini kisa sinimung rwgar sini. Ani address hwnkhe Khowai, borok. Do, sadi. Ang bai Parmita ni kok kisa nang muchungo bini o kaisa song Hamjwk Swnamwi twlang ya nang nang no. Hamjwk Swnamwi abo puila o ang kasuk rwchapri paikha bono totra kichik rwi actually. O kaisa khwnana muchungo bini khuk twi. Acha. Khwnaya balo khaba. Do, ang paithak bwkhak, last bwkhak thangsinai do abo. Panda paithak phitwi tong mankhe kisa mukhra, sakani mukhra phano kisa rwchapna bagwi, nini bagwi. Obono kisa request khlai ta andra. Do, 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 belai, belai hambai. Acha, acha. Do, do, belai hambai. Acha, belai hambai nono call khaiman bagwi Khowai ni simi. Tam rok le mui rok thokjago nwng le? Kwbang kok, kwbang kok swngnai bo tongo amai khe. Mui to. Tamo rok chakuk hai te bo hai mui rok jotono chao, Tiprasa rok chamani no. But ang thokjak mani hinkhe muya thokjago. Hinkhe muikhumu haprok thokjago. Okay, dokho kwrwi hingkha khe tabuk bo rwchapmungni bwkhak thanglainai thaising to request kwbang khlaijak ba. Tulung tulung bo request khlaijak phaino ang last phone yasang nalaiganai norok yang kok lam salai chokori. Lamsogo chini Chokhleng pando paithak call. Lamsogo chini Chokhleng pando. Nini mung tei boron simi call khai sagar sidi puilano. Oh, do. Sabrumni na? Do, bo rwchapmung request khaina muchung chini madam Parmita Reang ni. Tulung tulung. Tulung tulung. Mane joto, joto no mwsajaknai mood o mang tabuk phung aisi siri. Fresh wngjak. Do, kok kwrwi ang nini request, thaising bo request phaijak tulung tulung, nini request nwng bai ako bai joto no thumsa khe. Paithak bo khe rwchapna bagwi sanai do. Naitongni program sini panda. Do, do, belai hambai. Tulung tulung last bwkha khorma rwchapnai kisa. Tulung, okay. Do, tabuk bo rwchapmung, tabuk je rwchapmung rwchapna thang tongo, amo hwnkhe ani rwchapmung lengya, soi soi ang rwchapmani ya. Omo to Khelang Bubar movie ni. Khe ang chwrai phuru rwchapmungno belai kheno khnathokjakmani. Khe ani kaisa dream tongmani ta phuru. In future o ang jodi chukha hinkhe o rwchapmungno ang rwchabwi ani khorang bai khwnai naina muchungmani ta. Hinkhe amono rwchapnai. Original singer hai khe to ang rwngjaya, hai phano ang amono ani khorang bai ani bwkhak twi khe ang try khlainai. Do, do, do. Nini de kairingo phaiwale mano, nini de kairingo phaiwale mano, ama bai bujak tenai bayoi, nini de kairingo phaioi bayoi, nini de kairingo phaioi. Nini ama bai bujak de khwlai, nini ama bai bujak de khwlai, ani khwitungno ronai dada, ani de kairingo phaide dada, ani de kairingo phaide. Nini de kairingo phaioi bayoi, nini de kairingo phaioi. Ani de kairingo phaide dada. Ani de kairingo phaide. Chini jorao paiti paiti ba tei tangsa tanglaisik rwchapmung khwnanai. Aboni yagulo, aboni swkangno chini nai tongnai, joto worldwide nai tongnai no tamo kok rok kwcharmung tongnai. Kok to tamo kwcharnani, jotono jani jani life, jotono busy, jotono, kok khe hai se life o ups and downs phaio, kaham hamya jora phaio. Hai phano chwng joto life, joto somoi no kaisa jaga to tongya, amo line o thangnai. Time to pass wngwi no tongo. Hinkhe chwng sob somoi no sak sak no khusi khe tongna nangnai. Buini bagwi kaham uansukna nangnai. Hinkhe tei tamo sanai jotono kaham kwrwng khe tongbai di. Tei o program no bo norok nai no tongbai di. Ta pok di. Hinkhe Sombar. Norok Monday, Monday. Phung 8ta somoyo. Tini khe to kisa late wng thangkha, technical issues tongmani bagwi. Hinkhe norok share khlai di teibo o program no nai nai. Hinkhe ang Oh, thaisingo to request khlaijak tongmani nini tulung tulung bo super duper hit wngjak rwchapmung khwnarok wngjak tongmani. Hinkhe kisa abo rwchapmung ang pandani kom thwngwi abo rwchapmung abo jenglo tei tangsa tanglaisik rwchapmung mukhra khwnalai. Hinkhe tabuk tamno khwnanai. Tulung tulung khwnalai khe bahai ba tabuk. Da paithak bo khwnalai sinai abo. Paithak phano khwnai mano, kok kwrwi. Okay, do, hinkhe tabuk phano rwchap pai siri tang khe ayang naisingjak tongmani belai sini pal sok nai tongnai rok. Kok kwrwi, chini nai tongnai rok, chini chwng norok call khai phano call maya rok wngwi tongo, hwnkhe bar bar call khaina nango, tang khe kwbangma borok call khaijak tongo. Aboni bagwi paithak chwng tei tangsa tangnwi rwchapmung rwchapma bwkhak thangnai, tei phoning rok kha khlaio, tei nagra liya, tini ni bagwi amswk jora no tongsinai. Norok o panda naina bagwi ta pokdi, protek sombar hai khe every Monday hai khe ba hatini tangsal. Do, hwnkhe tulung tulung thanglai siyon tam hin. Bahai. Yak tarom di, tarom di, tarom di, khamwi thangnai se. Kha tare di, tare di, tare di, ulo thangnai se. Yak tarom di, tarom di, tarom di, khamwi thangnai se. Kha tare di, tare di, tare di, ulo thangnai se. Hai dulu dulu, ogo phayane, dulu dulu, ogo phayane. Tangwi rega thopoi thangano, te chini khawi thangano. Tangwi rega thopoi thangano, te chini khawi thangano. Hai dulu dulu, ogo phayane, dulu dulu, ogo phayane. Jila jila chingana, asa tongna sigdi, khao sila khorana, khaba mahachardi. Jila jila chingana, asa tongna sigdi, khao sila khorana, sakhu mahachardi. Aja bara sa thangana, chili khao thangana. Aja bara sa thangana, ulo thang maya angana. Hai dulu dulu, ogo phayana, dulu dulu, ogo phayana. Tangwi rega thopoi thangana, te chini khawi thangana. Tangwi rega thopoi thangana, te chini khawi thangana. Ai dulu dulu, ogo phayana, dulu dulu, ogo phayana, dulu dulu, ogo phayana, dulu dulu, ogo phayana. Kok kwrwi chini panda bo tini belai kheno pholok laijak wngkha. Chwng panda painani bwkhak thanglai sinai. Tang khe chini time up wngwi thanglaikha. Aboni bagwi specially chini Chokhleng panda nangwi nono specially hambai chini panda o kwrwngmani bagwi. Bwskang salo teisa jora rok mangni kwrwngdi. Tei nini samung rok bwskang salo jotono success wngna thung rwchapmungni haphano twinai. Abono chini Chokhleng panda ni bwkhaktwi koimung tei diyaimung tongnai ta. Tei joto panda nai tongnai rokno belai kheno hambai, tei chini o panda tini musician chubanai rokno belai kheno hai hai hambai. Tei joto nai tongnai, live stream nai tongnai rokno belai hambai, tei TV ni bisingtwi, chini YouTube bisingtwi, hai khe social media ni bisingtwi nai tongnai belai hambai. Tei call khainai belai hambai, call maya rokno nakar sano bwskangni Monday khe bo tangsalo hainai tei se malai phinai norok choyawi chini Chokhleng panda nai tongna aswk rok sawi jotono hambai tei khulumkha.